sama Dari. Saya sama Roy. Ayo kita belajar warna. Ayah. Ayo, dari warna orange. Lawan kali, wayu. Iwayam mau duduk. Yang blue? Blue yang besar. Yang mana? Blue, color, where are you? Here I am, how do you do? Blue yang kecil? Nih. Ya, blue color, where are you? Here I am, how do you do? Lagi, yang pink. Pink color, where are you? Iwayam mau duduk. Green. Green color, where are you? Here I am, how do you do? Hore. Pasang kepala. Iya, pasang kepala. Punaku. Adikku tuh. Iya. Teman-teman, dadah. Terima kasih. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Dadah.